Assalamualaikum dun sana Minang. Waalaikumsalam. Selamat datang sampai rangkuangan sebuah tembang dari Odi Malik. Silahkan dijoin bagi dun sana Ambo 6 tahu di lagu ko. Salam santun dari MSC Minang semua komuniti. Oh kayo lah surang, alun tentu denai meminta usah tuan buru sangko denai hanyo singgah sajo. Dek adoran sodun sana, sakampung sapamainan sama so dulunya mangko tapi jalan tuan Usah kaya tuan banggakan lama tapi asalai babudi baguno dalam nagari. Salam santun buat Kanda Randy Bagazia yang telah mengupload lagu ini. Kok kayo lah surang, alun tentu denai meminta usah tuan buru sangko denai hanya singgah saja. De adora sodun sana, sakampung sapamainan sama so dulunya mangko tapi jak laman tuan usah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kaya balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlanda bapiti tapi asalai babudi baguno dalam nagari. Apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlanda bapiti tapi asalai babudi baguno dalam nagari. Apa
tapi asalai Oke, terima kasih banyak. Dun sana minang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.